Víctor Valverde, Víctor Valverde, marca. ¡Víctor! ¡Víctor! ¡Víctor Valverde! Viveros, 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 marca el dorsal número 22, ¡Paco! ¡Paco! ¡Paco Viveros! Vamos, equipo, hasta el final.